Bendigo tu nombre, Señor. Toda la gloria, toda la honra para ti, Señor. Tú la mereces, tú eres digno de ella, Señor. Te alaba mi alma, Señor. Seguí caminando aquella noche. No quería recordar, no tenía más en mi mente que escapar y alejarme de aquello que destruía mi vida. Eran noches tras noches sin poder dormir, atormentado con ese dolor que dañaba mi vida. Estaba cansado de esas voces y risas que no salían de mi cabeza. Eran noches donde no tenía descanso. Amaneceres, días cuales en ese tormento vivía sin descanso. Tenía sueños amargos donde seres terribles me perseguían y no hacían más que correr y correr tras de mí y yo correr para salvar mi vida. No tiene salida, decían mientras reían. Atiborrado de pastillas, médicos que solo hacían empeorar mi camino. Entraba y salía de centros médicos cuales tan solo decían que esas voces no existían y que mi vida estaba condenado a vivir con ellos. Había noches que por calles, plazas deambulaba perdido, amaneciendo desaliñado sin recordar cómo había llegado allí. Risas burlonas que angustiaban mi vida, reían una y otra vez en mi cabeza. Bendigo tu nombre, Señor. Decían tu pecado te ha alcanzado mientras reían. No hay esperanza para ti, no sigas corriendo, no hay salida, estás perdido. Decían una y otra vez esas risas terribles en la noche. Bendigo tu nombre santo, Señor. Mis lágrimas ya no brotaban de mis ojos que ya secos y cansados por el dolor y el sufrimiento, mis lágrimas se habían secado. Me miraba al espejo y no me conocía. Mi rostro había cambiado de tal manera que había perdido las esperanzas de seguir viviendo. No sabía qué estaba ocurriendo. Llegué a creer que alguna enfermedad me había alcanzado, por lo cual visité hospitales sin ningún resultado. Día a día mi vida empeoraba y no sabía qué estaba pasando. Pero algo dentro de mí se despertó como diciendo: Dios te ha abandonado. Sentía que Dios me había abandonado. Me sentía solo, cansado. Bendigo tu santo y bello nombre, Señor. Había noches que esperaba desaparecer en la oscuridad, para siempre arrastrado por esos seres que deseaban mi alma. De acabar esta lucha de una vez por todas y terminar con mi sufrimiento. Familiares, amigos, todos se volvieron contra mí. No sabía qué estaba ocurriendo, no sabía qué estaba pasando. Mi pensamiento era dejar este mundo para siempre. Bendigo tu nombre, Señor. El tiempo pasaba y veía que no tenía esperanza. Noches enteras deambulando desaliñado por calles como ido con mi mirada perdida, sin poder dormir. Amanecía en lugares cuales no recordaba. Llegué a perder el juicio. Bendigo tu nombre santo, Señor. Encerrado en psiquiátricos donde no daban con mi locura, y era devuelto una y otra vez al mismo sufrimiento. Te alaba mi alma, Señor. Pasaban los días y veía que poco a poco mi vida se extraviaba en un túnel negro donde no había salida. Llegué a sentirme como el hijo pródigo que malgastó todo cuanto tenía, y después de haberlo perdido todo, me vi solo, perdido y endeudado con mi pecado. Las tinieblas me perseguían allá donde iba. No tenía descanso. Te alaba mi alma, Señor. Poco a poco, a causa de mi dolor, mi corazón se fue endureciendo y sentía que ya era parte de la oscuridad. Te alaba mi alma, Nazareno de gloria. No tenía descanso, eran días y noches en tormento, atormentado por voces y sombras que acechaban mi vida en la oscuridad. Pronto se encerrarían mis ojos para siempre en la soledad, en las tinieblas, para cesar este sufrimiento. En mi mente rondaba la idea de salir, de escapar para siempre de este mundo. Estaba cansado y no tenía fuerza para seguir luchando. Sentía que Dios me había abandonado y no había salida para mí.
por lo cual decidí dejar este mundo. No tenía por lo que seguir viviendo. Aquella idea iba y venía en mi cabeza constantemente, hasta que una noche, en la soledad, de rodillas en aquella habitación, dije: Señor, conoces mi camino, conoces, Señor, mi entrada y mi salida. Sálvame, mírame, Señor, soy tu hijo, ten misericordia de mí, perdóname, Señor. Pero Dios se había apartado de mí, y en vez de sentir su abrazo, su perdón, su misericordia, solo escuchaba aquella voz que decía: ¿quieres la salida? ¿Quieres la salida a tu sufrimiento? Yo te daré la salida. Mira, toma una soga, átala a tu cuello y verás que tu sufrimiento se termina. Bendigo tu nombre santo, Señor. Sentía dentro de mí que no había salida, que aquellas horas serían las últimas para mí en esta vida. Algo desde adentro tiraba quisiendo coger aquella soga maldita y colocarla alrededor de mi cuello. Pero también me acordaba de los días cuales Cristo me amaba, de su amor, de su misericordia para con mi vida. Aquellos días mi alegría era estar con Cristo, pero me aparté, me alejé del Señor. Me hablaron, pero no quise escuchar. No creía que había tal cosa en este mundo. Bendigo tu santo y bello nombre, Señor. No sabía que las tinieblas te persiguen, te rodean, que había legiones de soldados de las tinieblas esperando para destruir tu vida. No creía eso. Bendigo tu nombre, Señor. Mis lágrimas caían mientras me veía reflejado en un enorme espejo que había en aquella habitación. Aquellas voces seguían riendo y yo no quería más que dejar este mundo, de sufrir. Aquel sentimiento de culpabilidad me impulsaba a dejar este mundo. Algo me empujaba a coger aquella soga, desaparecer, dejar este dolor, este sufrimiento en esta vida. Mirándome en aquel espejo, unos segundos veía mi rostro demacrado, mis ojos hundidos, sin lágrimas, cansado. Sabía que Dios me había abandonado y no había opción. Lo había perdido todo, todos me habían abandonado. Y lo peor, sentía que Dios se apartó de mí. Mi desolación era grande al punto que agarré aquella soga maldita y coloqué un extremo en el tejado y el otro alrededor de mi cuello. Las risas burlonas alrededor de mí no dejaban de reír mientras veían cómo me quitaba la vida. Subido en un pedestal y con mi mirada perdida mientras recordaba mi casa, mi familia, mis hijos, mis lágrimas empezaron a brotar nuevamente desde mi corazón mientras recordaba tantas cosas bellas de esta vida. Me miraba al espejo de frente, subido en aquel pedestal con aquella soga y aquella soga maldita alrededor de mi cuello. Por unos segundos me acordé de mi hija, aquellos días cuando me decía: papá, te quiero, papá, te quiero mucho, papito. Mis lágrimas caían como ríos, como gotas de lluvia que al chocar contra el suelo resonaban en aquella habitación. Mis ojos se oscurecieron y aquellas voces no dejaban de reír. Cerré mis ojos y me dije: papá Dios, perdóname, cuida de mis hijos, Señor. Perdóname, sé que he pecado, Señor. No creí, Señor, en tu ley, Señor. Perdóname, Maestro. Y con mis ojos cerrados, impulsé mi cuerpo hacia adelante y sentí como aquella soga maldita apretaba más y más mi cuello. Unos segundos y todo había terminado, pero qué equivocado estaba. Qué errado. Bendigo tu nombre, Señor. De pronto un abismo se abrió debajo de mis pies, iluminando toda la habitación. Un olor a azufre y gritos probablemente de aquel abismo que se abrió debajo de mí. Yo seguía con la soga enredada en mi cuello. Podía verme en aquel gran espejo, salir de mi cuerpo sin vida y una fuerza que tiraba de mí hacia abajo, hacia el abismo. Quedé unos segundos en el aire observándolo todo. Veía seres extraños a mi alrededor riendo con los ojos encendidos y apretando los dientes. Unos dientes infernales reían y me apuntaban mientras reía y decían que estás perdido ya.
por la eternidad perdiste la salvación. Buen trabajo, se decían unos a otros, lo hemos logrado, lo hemos vencido, lo hemos derrotado y ahora pasará la eternidad entre sufrimiento y lamentos y fuego eterno. Te alaba mi alma, Señor. Me encontraba asustado. Me encontraba verdaderamente asustado, no sabía lo que iba a ocurrir. Se reía y dirían, ahora conocerás el crujir de dientes. Bendigo tu nombre, Señor.